Miniwa yot kom ci oweko dano mapol gimaro odilo. Lutinowa mapol gimaro dong kumeno. Gin ma gucito ka tiyo-ni gin maber. Gin me tuko odilo ma gitiyo-ni gin maber. Dong wan oneno ni i agikkine accident otimme. Dong pe aniang Okombozi obedo ma dong iloko dong aniang maber. An angeyi, atye ki gen ni caden manok ma in iwaco-ni, kica pa Lubanga bibedo iye. Atye bene ki gen ni Lubanga muweko oye, Lubanga pe oweko accident otine, ento oye ni accident-ni otimme. Amito wunge apokapoka. Lubanga tye ki twero me juko gin mo keken. Kadi ka an ailo cinga me dong i kobedi, Lubanga tye ki twero me juka. Ento en ye ca mukene cinga dongi pi tyen lokke. Accident mutimme ni Lubanga bene tye ki twero me gengone. Ento en oye ni gone. Dong kit ma oye otimme ni, oye pi berre. Baibul wacciwa i buk pa Jo Roman cura me aboro, pyeraryo wiye aboro cako pyerabicel pyerabiro pyeraboro wai Lubanga weko ga tine pi berre bot jo ma gimaro en. Mogo nongo Lubanga oniango ni ka en pe kwanyo lyel lajino i caa-ni enoni, onongo gin mo marac ma timme kato ka kenyo tye. Ci onongo ni kwanyo ye wek oa ki i lobo ki i kinwa, ci otimme kumeno. Wucung i lok pa Lubanga. Wucung i lok pa Lubanga, wun luye ducu, wucung i lok pa Lubanga, wek kwo ma mewa-ni ocobbe kakare. Akwano ka ka moni ki i Baibul, owaco ni body exercise is good, but is not profitable. More than the word of God. Ni gin ma wan otimo i kwowa eni ma wan otimo ni wek kwowa tuko ki jo mukene ber. Ento tim agoba ne dit loyo keto cwinywa me ngeyo lok pa Lubanga. An angeyo maber ni i agago kany dano giribbe. Angeyo bene maber ni ka jami mapol tye ka timme i kwowa, wan watoro cingwa ci watimogi. Koni dong, Lubanga ye otine ci weko wan watye ka loko i wi lyel. Awowa a wan komera David Lagen, wabedo Kotido. Lega myero owac maber, wan bene gwok koni dyewor muru-ni onongo koni bene ojongo tyelowa bene keto ambush ki nyingwa. Obedo kotido, waloko lok matek, lok me kuc ma wun wungeyo mitte kany. Piny oyuto wa caa aryo me dyewor wan pud tye kotido, caa adek me dyewor wan pud tye kotido, caa angwen me dyewor mutoka ma obale okubed tye kunu peya kiyubo. Ma mutoka dong pe yubbe, ci dong ki i ngeye oloko ki mony mony omiyo motoka mukene me kelowa. Ento wun wungeyo ni jo ca-ni wanggi bit wa dyewor wa caa weng. Celo jo ma ngwec dong gidwogo, gingeyo gwok wan te wabino en wan ma wan-ni ki mony ma arye keken ma wawoto kwedgi. Kara mony ca gingeyo style mony kimiyowa mere protection kulu mony madwong ata te pickup ma opongo. Mony pe owacciwa ni ka ngat buc bino ba, oo kany-nyi, ci lamony acel dong cako titowa ni kit wubedo wawoto, amito a prepare in your mind. Ca ma iketo calo dong kok. Eh, watye wa anyim. Lagen, lagen obedo ngat an abedo en acake kacel cen. Baba tye ki jwat cwiny me kwowa ni gin arac pe timo i kwowa. Ma lacac koke weng wabedo ma mwonya matek. Ka okok matek wan kong murwete kome. Awe lagen wek an dong ka adiro adoko ka ma driver tye. Ka odoko rac ci aloko gear ci wacako ce wek mony guti ticgi. Ci Lubanga weko ga atine nongo en omito ni otine. An amito apur matek nibino. Parliament bene tye yweyo. Although daktar lwongo oyoyoro ni wadok i kome pingo kun nongo waweko budget dong okato gite wek wadoko nino adi nino aryo kun jo wabedo nino tudo dek gite lwongo wadoko diki naka eni nongo pud wamito wawot i kin dano me juko jo mogo auwe jo mo dok bedo ka yelo dano kany kare ducu ni ka MP pe gibedo ka ngole kor wamito ni wabino wot wajuk ki ona ka dok kilwongowa ento parliament mere rac lukwo dwong iye lukwo jo ma loko lok goba ki jo ma gimaro lim gitamo ni kwany lim pa dano oko eka gicamo gidwong Ka dong in dong iloko lok atir, icung dong atir, en wun eni ibedo ka weyo kuman, ibedo ka weyo kuman, ibedo ka weyo kuman. Ci nongo jo okene kit wuneno i social media nongo dwong ma ciling odwong ata, ciling aye pe ngeyo wa ticce. Ento lworo lworo mo dong loyo ceng ducu. Leg bed pi parliament. Pwoyo ni i Acholi kany kun nongo wabito ni jo okene gwok bed gucamo cene ento nyimgi pe okati. Ci dong ki tek cwiny eni bene amito ni gin bwolo-ni pe odok i komwa. Wan jwi kingeyowa ki loko lok ada, ki tiyo tic matek, ki me maro dano. En kite bene nen i komwu jwi. Wun wumare, an bene angeyo ni lwak. Acholi gimaro i kingi. Wumedde ki mar eno-ni. An angeyo matek ni lok me Acholi gitiyo tic matek bene. Ka dano mo omoko tamme me tiyo tic moni, tiyo matek. Wamedde wunu kwede. Wan bene wangeyo maber ni Acholi bene pe kinywaro. Ka in kinywari, ci koni in iloko tammi-o, ci icako jemo, ci weko an adwot ki oda, ci a gin icito oko. Ka bene icito, kitimme bene kwer, kiyeli bene kwer. Although Acholi mukene kom kare-ni, gin bene gimaro cente tutwal. Ka ngat omiyi ciling dong imaro, pe dong imito loko lok ada i kom ngat enoni. Eni bal. Eni bal madit adada. Wun jwi wuwaco ni, Wamito ye ngat ma loko lok ada, ngat ma pe lakwo, ngat ma bed ni wun wutimo enoni, bene wumito timme kumeno. Ento ki gum marac, obedo i caa-ni en jo mogo ma wiyo mutoka pa gamente pe doko megi, dok gitiyo kwede giloko namba plate, wun wuwaco gin dong tiyo maber adada. Ma gitimo corruption pe dok pe ngeyo ni wun dong wumaro gi matek adada. Eni weko dano cito i polo kur, bedo in ni imito gutim kumeno, nongo itye ka pwonyo ni ngat ocito i polo kur. Lukumu, an angeyo maber ni wan obino pi nyuto mar, George wan obino pi nyuto mar kit ma jwi ngeyo ni wan wamare kwede. Gero agera kica ka wun wubedo wun wungeyo ni wan wamare, wubedo kacel. En kit dong eno. Dong kaka ma tono tino tino ma kipokogi ni weng dugo cen ni lwor. Ka obino ni lwor, dugo cen ni ngo? Lutino pa Lubanga. Ci i agikkine wawoto ci wacito ka ma Lubanga omiyo ni wacit iye. Alego ni Lubanga ogwokwu ka ce wubidok paco, wumot paco, wumot lutino, wugwok lutinowa wek gukwan ka ma kwan mitte iye. Nyinga kilwongo ni Okot John Amos, atye lamera me Parliament me Agago North County. Tung ka Lubanga okica, ento atye gang kany kacel kwede. Wek lagen apwo. Lubanga miyi gum. An amaro ngeri. An amaro lagen. En lok me ada bene pe dok abwolo abwola. Pien ni, me acel winyo lokka. Ka acoko ni gin rac, en weko bene. Me aryo, tiyo matek, cwinye bene leng. Bene pe laworo. Ci omedde ki kwone man. Lubanga omi gum. Pwoyo, pwoyo matek tutwal.